Jest to jedyny wizerunek Matki Bożej, który jest koronowany osobiście przez Jana Pawła II na Sopockim hipodromie. Dlatego polecamy Wasze pielgrzymowanie do Sianowa, do Krowej Kaszub, modlitwą pod Twoją obronę uciekamy się święta Boża Miłosierdzia. Naszymi prośbami raźnie radzić w potrzebach naszych, a rozszerzamy sobie przygód, raźnie na zawsze prowadzić. Pani chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, Malewodniczko nasza, Pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Cała droga jest modlitwą, dlatego już na tym skończymy. Po błogosławie proszę ojcze profesorze, może księdza biskupa też Józefa zapraszamy do błogosławieństwa. No to będzie też specjalne. Już dawno nie było u nas biskupa, więc stawia z Pan z Wami.